Bék dawa-dawa aneuk meutuwah, jak keunoe balon. Berarti droe siap jeuet keu wali. Hai meunyoe lagèe nyoe bah droe kuduek mantong daripada iduek ureueng laén. Hai Abu Samad nyang meutuwah, peue haba? Alhamdulillah, ka trép that geutanyoe hana meurumpok. Ya. Alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe ka meurumpok keudroe. Ya, apa teuma hana deudeuh nyoe? Ai, lôn na cit urusan bacut sapat, nyang mungkin hana jeuet cit lôn peugah habéh-habéh bak droeneuh kan. Hai, tanyoe. Baju urusan pribadi pula tu. Boh Abu. Ya. Taeu lawét nyoe kan, nyang tabaca bak koran, nyang taeu bak Facebook, ya kan, tabaca bak medsos umpama jih kan. Rasa-rasa jih keuadaan Aceh nyoe kok cukup kacau balau kah? Hah? Ban sigom Aceh nyoe masalah dum. Peu kheueh masalah kehidupan, peu kheueh masalah dalam menjalankan hal-hal aktivitas nyang laén, ya. Cuba pakriban bak neukalon kondisi nyoe lé Abu Sa'ad nyoe? Nyan meunyoe neutanyong bak lôn, keuadaan nyan memang keuadaan ka trok bak masa droe. Ka masa karu. Cuman di dalam masa karu nyoe harôh beuna ureueng bendong. Beuna ureueng bendong peue nyang ka teujadi uroe nyoe. Peu kheueh pihak peumeurintah, peu kheueh pihak nyang laén-laén. Nyoe taeu lagèe koran uroe nyoe, macam-macam, ka karu sagoe nyoe, ka karu sagoe jéh, sampai ka korban, korban gob-gob uroe nyoe. Teumasok salah sidroe lagèe aparat taeu bak koran. Ka keunong peue, aléh keunong batèe, pokok jih meunan. Nyan kan ka sayang, lagèe nyan karu sagoe, rata sagoe. Nyang seubeutôi jih ata nyoe na nyang rayeuk that peuran dalam peukara nyan, nyang sa that ilèe wali nanggroe untuk menyelamatkan aneuk bansa. Hai nan mantong geukheun wali. Meunyoe wali kon ubena geutanyoe rakyat kan tatundok keu wali teuh lagèe lôn tundok keu Apa Mae. Apa Mae wali lôn, peue peugah lé Apa Mae, ka meunan. Ha, nyan wali teuh. Seubeunajih na peuranan, rayeuk peuranan nyan untuk geuseuleusai saboh-saboh peukara. Di likot bak nyan teumasok peumeurintah. Beukeureuja sama antara peumeurintah deungon wali nanggroe nyan seubeunajih sihak that. Sihak nyan nyan. Cuman 'oh takalon uroe nyoe tangieng seuhaloh-haloh jih uroe nyoe. Di wali pih lagèe hana kiban tapeugah, lagèe hana peue, hana geuteupeue sapeue nyan peue ilèe nyan. Nyan pih hana tanoh peugah cit. Hana peurhatian meubacut ka dunoe ka karu dum masyarakat. Hana meusikrak haba awaknyan, hai dong dua bèk kam paké sabé keudroe-droe. Pat nyang hana seuleusai taseuleusaikan. Hana peureunah himbauan dan hana peureunah lom geutron. Teuma keupeue tapeuduek teuma wali keunan nyoe hana tugas, hana tanggong jaweueb, hana keuwenangan, hana peran sapeue. Keupeue cit wali sinan nyoe? Hai meunyoe takira meunyoe peuduek kon mandum ureueng peuduek nyan. Silhèe droe ureueng sagai ngon peuduek. Ma geutanyoe pane ka tapeuduek nyan. Cuma walaupun ka jipeuduek lé droe ureueng hana peukara barang kasa. Tapi uroe nyoe beugeuteupeue fungsi keureuja. Nyoe nyang peureulèe tateupeue geutanyoe. Fungsi-fungsi keureuja nyan peue, meunyoe lagèe nyoe keuadaan payah geutreun u lapangan, payah geujak geuhimbau, payah geujak lam masyarakat, payah geujak bak tokoh-tokoh nyang laén. Kiban cara geuduek rapat, geuhôi ulama-ulama nyang na mandum. Nyoe ngon ék han ku-eu sabé meuputa-puta si meuabi lam pisang sidroe-droe teupeu. Barat selatan, u timu, u keunoe, u keudeh, sidroe yak nyan. Yak nyan pih kon tugaih dari pemerintah deungon keubijakan droe geujak buet demi untuk keuseulamatan aneuk bansa. Seubeunajih fungsi wali beulagèe nyan cit. Harôh leubeh lom. Harôh leubeh kareuna nyan na jabatan. Kareuna nyan kana peue nan kheun istilah jih, kana peue kheun amanah, kana amanah bak nyan. Nyan nyang seubeutôi jih. Siat nyan. Teuma 'oh tapike lagèe nyoe. Ya. Maka jih seubeutôi jih nyan keuh fungsi wali uroe nyoe keuh ta-eu keu peue kheun keukuatan peranan wali nyang beukeureuja uroe nyoe payah tangieng, payah tanilai. Kareuna pakon keuadaan suasana lagèe nyoe. Nyoe hana geuiem keudroe. Peue keuh hana mampu? Meunyoe hana mampu, peugah aju hana mampu. Leubeh-leubeh nanggroe nyoe kon milék sidroe ureueng, kon milék wali, milék geutanyoe beusama. Bah geutreun nyan mantong kuduek lôn inan. Nyan. Ha. Teuma soe peuék droeneuh? Kan ho, meunyo meunan contoh jih, dipeuék di droeneuh. Hai dek nyan pih kon gob peuék cit. Ilôn dipeuék di droeneuh. Pakat ureueng lé. Neupakat ureueng droeneuh peuék lôn nyang na fungsi. Daripada geuhnyan tapeuduek hana muphom meucak pih na, lagèe tapeuduek patong hana muphom pih. Ureueng ka jimeukab rata sagoe. Masyarakat dum lagèe nyoe hana jituho meuhadap pih nyoe, hana jiteupat meuadu nasib lé uroe nyoe rakyat. Duek nan haru-hara. Óh lheueh nyan di peumeurintah pih lagèe nyoe, lagèe nyoe buet ka mantong diam, mantong geungieng. Di rakyat uroe nyoe teungoh meunyerit-nyerit uroe nyoe na keu di gampông dum. Teungoh jihadapi masalah peukara nyoe, meuhadapi peukara masalah jih, meuhadapi masalah ekonomi. Toh uroe nyoe keubijakan peumeurintah untuk geusarankan peue uroe nyoe nyang meuuntông untuk rakyat. Ka hana geubi-geubi lah mantong peunan kheun geubi, peunan kheun bahasa geutanyoe himbauan ataupun geubagi peungalaman untuk menyenangkan rakyat. Nyoe peunteng nyang seubeutôi jih. Kan bahasa uroe nyoe mak geujak gajok péng nyang ka teutem mana kan deungon geubi saboh jalan oleh peumeurintah keu geutanyoe. Solusi. Geubi saboh solusi keu rakyat uroe nyoe nyang aman, damai jih kiban cara. Untuk baik untuk peucarikan ekonomi, baik pun dalam peukara nyang laén, untuk meuhadapi nyoe bala-bala musibah lagèe nyoe. Bèk tapeutakot-takot ureueng lom. Nyoe bahkan tapeugah ka konflik nyoe, konflik jih, mirah nyoe, mirah jih tapeugah. Nyoe cit masalah, masalah agama lom nyoe teungoh meunonjol that. Uroe nyoe kan cukôp hék deh, ngieng bermacam-macam keujadian tu, bagian agama pih taeu ka meunoe, ka meudeh. Cuma lagèe geutanyoe hai Pak Syaron lagèe lôn nyoe kiban cara keuneuk peugah. Paleng-paleng enteuk ho neujak ai droeneuh lagèe nyoe ramé-ramé uroe nyoe na tanyong lôn bi peundapat seukeudar mampu lôn, lôn peugah. Nyoe lagèe awak droeneuh ka neujak bak lôn nyoe lagèe nyoe ka na peugah nyoe kiban-kiban. Nyoe ka lagèe lôn peugah nyoe nyang mampu lôn peugah hai droeneuh. Teuma deungon hai laén uroe nyoe. Nyoe keuh nyang peureulèe tapeugah lagèe nyoe. Lagèe wali uroe nyoe sibagai fungsi wali nanggroe. Beugeuteupeue fungsi droe uroe nyoe peue akan saya bekerja. Apa yang menjadi fungsi geuhnyan? Hai fungsi uroe nyoe na kheueh nyang peurtama ilèe uroe nyoe geutreun dalam masyarakat segala macam. Peue nyang teujadi uroe nyoe setidak jih geuamankan buet nyan. Beserta dengan aparat, beserta sekaligus dengan aparat gitu. Geuamankan, pat nyang hana beutôi geupeubeutôi ka meunoe, bèk dawa-dawa aneuk meutuwah jak keunoe bak lôn. Berarti droe siap jeuet keu wali. Hai meunyo lagèe nyoe bah droe keuduek mantong daripada iduek ureueng laén. Jadi lagèe nyan, Jadi payah tapakat keu ramé-ramé untuk tapeuék Abu keu wali kali nyoe. Ka beureh nyan lôn siap bekerja. Kan bèk neupeugah, peugah siap mantong kan. Siap. Jadi lôn tapeuduek kan, ka pih berjalan lom lagèe. Bah. Ka beureh, ka siap. Ha, nyoe ka siap ka keuh. Insya Allah nanti tameurumpok kembali, tajép kupi sideh, ha, ka tapeugah leubeh rinci lom, Ya, ka beutôi. Peue nyang menjadi peran droeneuh nanti apabila droeneuh wali. Siap? Siap. Insya Allah.